Instalacja dodatkowych modułów i skórek na Drupala. Wszystkie moduły i skórki ściągamy z strony głównej Drupala, czyli drupal.org. Z boku w sekcji Modules. Mamy listę modułów, znajdziemy, który nas interesuje. Ściągamy moduł dla odpowiedniej wersji, czyli ten jest dla wersji Drupala 5, ten jest dla Drupala 6, ten jest dla Drupala 7. Ja mam Drupala 6, czyli ściągam wszystkie dla szóstek. Powiedzmy, że chcemy zainstalować moduł NodeWords, który daje nam możliwość określenia meta tagów dla każdej podstrony w Drupalu. Tu się znajduje klik download i można go ściągnąć na dysk. Gdy go ściągniemy i rozpakujemy, to ten rozpakowany katalog z modułem wgrywamy do katalogu Sites, All i Modules. Najprawdopodobniej nie będziecie mieli tego katalogu w tym katalogu, do którego właśnie wszedłem. Po prostu go otwórzcie. Nowy katalog, nazwijcie go Modules. I tam wrzucajcie wszystkie nowe moduły. To będzie w późniejszej części ułatwiało na przykład aktualizację całego systemu. Jak widzicie, już wrzuciłem tutaj ten moduł, NodeWords. No, jeszcze inne się znajdują, ale zajmiemy się teraz tylko tym modułem. Jeszcze raz pamiętajcie, Sites, All, Modules. I tam wrzucajcie wszystkie ściągnięte moduły. OK. Jak moduł jest już wrzucony na serwer, przejdźcie do sekcji Zarządzaj, Moduły. Na liście powinniście znaleźć moduł NodeWords, który jest tutaj. Instalacja. Prosto zaznaczcie kratki, które części modułu chcecie zainstalować. I kliknijcie Zachowaj konfigurację. OK, po chwili moduł już jest zainstalowany. Praktycznie każdy moduł wymaga jeszcze dodatkowej konfiguracji. I żeby go skonfigurować i przede wszystkim szybko znaleźć ścieżkę do tego modułu, w dziale Zarządzaj możemy sortować według modułów. I prosto znaleźć nazwę modułu, który instalowaliśmy, NodeWords. Pierwszy, konfiguracja uprawnień, czyli w tym przypadku, kto będzie mógł dodawać metatagi. Oczywiście admin na pewno. No i reszta użytkowników będzie miała dostęp zablokowany do tego modułu. Zachowujecie uprawnienia. I teraz konfiguracja samego modułu. Jeszcze raz jesteśmy w tej samej ścieżce. Klikamy w Meta Tags. No i tu się znajdują wszystkie aspekty związane z danym modułem. OK. Teraz instalacja dodatkowych skórek. Skórki ściągamy też ze strony Drupal.org. No ale istnieje kilka innych stron, które też dostarczają skórki. Skórki znajdują się w dziale Teams. No jak znajdziemy skórkę, która nam pasuje, ściągamy na dysk, rozpakowujemy,
rozpakowany pliczek katalog umieszczamy w katalogu Sites All Teams. Tego katalogu również nie będziecie mieli. I tak samo jak moduł stwórzcie go poprzez utworzenie katalogu. Ja wrzuciłem jedną niestandardową skórkę o nazwie Deco. I teraz pokażę Wam, jak ją włączyć. Wchodzimy w Zarządzaj, skórki i powinna znaleźć się na liście. Ustawiamy jako domyślną, zachowujemy konfigurację i wygląd strony się zmienia. Pamiętajcie też, że skórkę musicie wybrać kompatybilną do wersji waszego Drupala. Czyli jak macie 6, to 6, no i analogicznie. Okej, to wszystko. Dzięki.